Mantap. Nah, ini ya. Jadi keyboard dari Magic, gabungan dari Magic and G. Jadi Magic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat King Channel. Dalam video ini saya akan unboxing sebuah paket yang berisi mouse dan keyboard mekanik. Langsung saja kita buka ya. Kita unboxing sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini paketnya masih disegel, belum diapa-apakan ya. Masih utuh. Langsung saja kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomong-ngomong, ini keyboard mekanikal pertama saya. Sebelumnya pakai yang membran. Saya pengen merasakan sensasinya yang berbeda. Mari kita lihat isinya. Oh, masih dibungkus dengan bubble wrap. Kita keluarkan dulu nih. Ada mouse. Ini mouse-nya. Kelihatan ya? Oke, kita taruh dulu di samping sini. Sekarang kita keluarkan keyboardnya. Kita tarik saja ini. Oh, keyboardnya guys. Oke, dan ini mouse-nya. Ya, di sini keyboard dari Magic M Custom Gaming Keyboard, dan ini Magic G6. Ya, ini isinya. Lalu sekarang kita bongkar mouse-nya dulu ya. Kita keluarkan. Wow, keren guys. Mantap. Kita taruh dulu di sini. Oh, ada buku manualnya. Ini kita singkirkan, tidak ada apa lagi, sudah kosong buku manualnya. Wow. Maksudnya ada berapa tombol nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Halus ya. Ini kita buka, masih disegel guys. Pakai cutter saja biar lebih mudah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sayat hati-hati, jangan sampai melukai tangan sendiri. Oh, masih di belah sana. Satunya lagi kita sayat lagi. Nah, ambil dari sini dulu. Oke, kita tarik. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini penampakannya guys. Ada penjepit untuk ngelepasin keycapnya. Sini ada buku panduan. Wow. Ini ada keycap warna merah marun. Kok merah marun nih? Merah hati atau marun. Lumayan dapat bonus. Satu paket. Oh, ini pelindung untuk kabelnya. Kita singkirkan dulu. Ada keyboardnya. Ya tentu saja kita beli keyboard dapat keyboard ya. Lumayan berat. Berat guys. Kita singkirkan dulu ya. Oke. Wow, cakep. Ini keyboardnya guys. Oke, kelihatan kan? Keyboardnya mantap ya. Nanti bisa kita ganti warna abu-abu ini dengan warna marun. Tinggal dipilih mana yang disuka. Mantap. Nah, ini ya. Jadi keyboard dari Magic, gabungan dari Magic and G. Jadi Magic. Keyboard yang 104 keys
104 tombol. Dan ini model G6 ya. Kelihatan kan? Oke, dan ini bagian belakangnya guys. Kelihatan? Iya, oke. Nanti kita coba ya. Kita pasang di komputer. Untuk suaranya emang tidak begitu clicky ya, karena memang ini ada yang saya pilih ini adalah red switch. Sepertinya asik ini kalau kita ganti ya. Wow. Kita ganti sekarang ya, kita tes saja ya. Kita coba ganti guys. Red switch. Red switch guys. Kita tinggal tekan sedikit saja, pelan-pelan, tidak usah kuat-kuat, nanti malah rusak. Nah, sudah jadi. Kalau mau diganti semua, bisa. Bisa banget guys. Kita keluarkan dulu. Shift, kita ganti. Angkat, agak dikuat dikit. Nah, ganti. Tekan sedikit saja, tidak perlu kuat-kuat. Enak banget nih. Oke guys, jadi ini mouse dari Magic G dengan seri G6 G6 yang lampu di sini nih bisa berubah-berubah sendiri ya. Dan sayangnya nggak bisa diatur nih lampunya. Jadi kita terima apa adanya aja. Untuk tombol back dan forwardnya di sini, oke, scrollnya lumayan silent. Ini ya, lumayan silent guys. Dan yang saya suka ini sudah dilapisi dengan nilon, jadi tidak mudah patah. Kalau ketekuk-ketekuk ya aman lah ya. Untuk pelindung dan juga untuk tambah keren, warna hitam dan merahnya ini makin bikin sangar, gahar. Di bagian bawahnya ini kayaknya invisible laser deh. Tuh kan gak ada warna merahnya ya. Invisible laser. Oke, di sini tidak ada apa-apa lagi. Oke, teksturnya seperti ini guys. Oke, mantap. Kalau saya lihat ini logo Magic G ini kok kayak teringat saya sama film science fiction. Kalau nggak salah namanya Eve. Bang, kenapa beli mechanical keyboard bang? Biar awet ya? Nggak juga sih. Ini keyboard saya yang membran sudah 5 tahun lebih ini saya pakai. Sampai lupa saya beli kapan ini. Cuman seingat saya nih, anak saya belum sekolah. Dan sekarang anak saya sudah kelas 5 SD mau naik kelas 6. Awet banget. Dan semua tombolnya masih berfungsi dengan baik. Belum ada yang error. Saya beli mechanical keyboard itu ya karena pengen nyoba sih. Pengen tahu rasanya seperti apa gitu. Dan memang feel-nya beda banget antara mechanical dengan yang membran. Dan yang saya beli ini yang model red switch. Nah ini. Kenapa saya pilih red switch? Supaya nggak terlalu berisik. Soalnya kadang-kadang saya ngedit sampai malam ya. Kerja sampai malam. Kalau pakai yang blue switch itu berisik banget. Jadi ya pilih red switch yang pertama supaya tidak terlalu berisik dan responnya lebih cepat. Itu aja sih kenapa beli mechanical keyboard. Pengen ngerasain, jadi ini mechanical keyboard pertama saya yang saya beli versi low budget. Kalau yang mahal mah nanti dulu deh. Yang membran juga belum rusak-rusak, masih asik kok dipakai. Di bagian belakang ini kita bisa lihat ada karet anti slip. Kemudian pengatur ketinggian, kalau kita mau tinggiin segini, tinggi yang pertama. Ada juga pengatur ketinggian ekstra tinggi, tinggi yang kedua. Jadi tinggal pilih mau pakai ketinggian tambahan atau mau ekstra tinggi atau tidak menggunakan sama sekali. Di sini juga ada logo Magic G, ada tulisan MK Storm. Kemudian ada keterangan di sini. Oke guys, sampai di sini dulu unboxing keyboard dan mouse dari Magic G. Sampai jumpa di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.
Gitu. Sudah unboxing. Di sini kita dapat bonus beberapa keycaps ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya gitulah. Lihat guys, ya ini kardus dari mouse-nya juga ternyata ada salah ketik, typo. 7 buttons. Harusnya 7 buttons jadi buttons. Produk model mekanik custom bla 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 bla. Kemudian ada yang aneh guys, di sini tertulisnya custom support. Harusnya kan sistem ya. Tukang jual keyboard bisa typo kayak gini. Mudah-mudahan di produksi yang akan datang dibenerin ya. Malu dong, masa bisa typo kayak gini. Halo MacG, tolong diperbaiki nih tulisannya ya. Ini salah ketik ini. Gimana ini?